Bahaibo kaisangui thango na Japuro kebu yakari thango O khari mano breakam ni mungsiri thango Bo thango thangmani yagulo Bono bela muito mano Phong sari haina jora lai thango Kumai tongguyo jora jora Bono muito claimang bai Taule ani hor ni muktri buse Kisah sajora layo Bo thangmani yagulo Bo kuno wan chulia na ang bahai ke tongno hane Tamo waisha jora fana muito malia da bo ano Te Narmalia shakti mukti no Japru bo ano hai ke kalang mitang Ang bahai ke ongka mongda Nung hai ke anu kalang yang kai